Selamat pagi ngagai semua. Ya, pada nguranya ngurang sepiak Tuhan berkat. Amen. Lalu selamat datang ngagai semua. Amen. Haleluya. Hari kita itu memberi selamat datang ngagai pangan diri lebih lagi kita beri selamat datang ngagai Allah Taala kita. Tempek jari ngagai Tuhan. Haleluya. Oh Tuhan kita badas, Tuhan kita pemadu ya badas. Amen. Pemadas Tuhan terus ngau kita saritu ia nyak datai ke uh, belama-lama ya. Amen. Lalu awak ke awak ke uh, berkat Allah Taala uh, terus ngau uh, tiap ikut kita. Amen. Terus ngau siapa? Tiu terus ngau siapa? Ngau tiap-tiap ikut kita. Amen. Haleluya. Yes, sekali dah aram kita berdiri. Lalu uh, lebih maya kita berdiri tu. Ya, lebih maya kita uh, berdiri tu. Awak ke awak ke kita ngasai ke kita ngasai ke hadirat Tuhan. Kita ngasai ke hadirat Tuhan. Amat-amat memenuh ke hidup kita pagi itu. Amen. Amat nama tadi? Amat memenuh ke hadir uh, penghidup kita amat dipenuhkan oleh hadirat Tuhan begitu. Amen. Lalu nyak ke buah uh, kita dekat nyerah, kita dekat lalu ke uh, Allah Taala kuasa ya uh, terus ngau kita begitu. Amen. Dalam kita bersampai. Haleluya. Allah Taala dikelala kami dalam nama Jesus. Kami beri Nuan besar terima kasih ke pemanah Nuan. Di udah ngau kami, benung ngau kami, lalu terus ngau kami. Lalu sampai kami Tuhan awak ke Nuan kemenuah ke tiap ikut kami tiba hall tu lalu pihak megak ngagai bala tiba rumah dedian Tuhan. Ngau semua bala ti um, ngau uh, online tu dalam nama Tuhan Jesus kuasa Nuan amat-amat ngelawak tiap ikut sidak ya. Ngelawak tiap-tiap ikut kami Tuhan Jesus. Tuhan terima kasih. Kami ngelalukan Tuhan. Oh ngau hati ti penuh terbuka. Kami ngelalukan Tuhan Tuhan Jesus buat tengah-tengah hidup kami. Kami ngelalukan Tuhan pagi itu Tuhan Jesus. Nadai nadai siku ditinggal ke Tuhan. Nadai siku nak dilawak Tuhan. Tiap ikut kami Tuhan. Amat ngasai ke pemanah Tuhan. Amat-amat ngasai ke oh hadirat Tuhan pagi itu. Terima kasih Apai. Dalam nama Apai Anak Ngau Roh Kudus kami dapat sampai. Amen. Tuhan berkat. Haleluya. Okey, puji Tuhan. Sekali baru meri selamat pagi, lalu meri selamat datai ngagai tiap iku kitai ya kitai ka muji Tuhan, deka nyembah Tuhan. Ya, Tuhan kitai Tuhan ti badas. Semina iya aja Jesus iku aja pangan kitai ti meruan. Amen. Haleluya. Jesus pangan ku ti meruan. Haleluya. Jesus pangan ku ti meruan Amat ku percaya ke nuan Laban pangrindu nuan ke aku Menebus dosaku Ari tumu pagi ari Datai ke nyau lemai Aku belagu muji nuan Ninggi ke nama nuan Enggau gendang ku muji ku muji Kau bebendai oh, oh Ku belagu Haleluya Jesus pangan aku Haleluya Jesus panganku. Jesus pangan putih meruan Amat ku percaya ke nuan Laban pangrindu nuan ke aku Menebus dosaku Hari tumu pagi hari Datai ke nyau lemai Aku belagu muji nuan Ninggi ke nama nuan Enggau gendang ku muji ku muji Kau bebendai Oh ku belagu Haleluya Jesus pangan aku Enggau gendang ku muji ku muji Kau bebendai Oh ku belagu Haleluya Jesus pangan aku Jesus pangan ku ti meruan. meruan Amat ku pechaya ke nuan Laban pengerindu nuan ke aku Nuan nebus dosaku Ari tumu pagi ari Datai ke nyau lemai Aku belagu muji nuan Ninggi ke nama nuan Enggau gendang ku muji ku muji Kau bebendai Oh ku belagu Haleluya Jesus pangan aku Enggau gendang ku muji ku muji Kau bebendai Oh ku belagu Haleluya Jesus pangan aku Enggau gendang ku muji ku muji Kau bebendai Oh ku belagu Haleluya Jesus pangan aku Ku belagu Haleluya Jesus pangan aku Ku belagu Haleluya Jesus pangan aku Haleluya Terima kasih Tuhan Jesus nuan siku aja pangan kami ti meruan Tuhan Nuan aja Tuhan ti bekuasa ba dunya enggau di serega. Haleluya. Jesus, terima kasih Tuhan. Bekuasa di dunya di serega. Ia merintah kau penuh mulia ya. Ya Tuhan Allah Ta'ala kita Nama Ya berkuasa Ya pengepas kita Pemadu kering Nada memanding Ya Allah Ta'ala kita Dia udah menang Atas semua pengawalnya Pemadu kering Nadai ngemanding Ya Allah Ta'ala kita Nama terbilang Yesus Raja semua raja Allah Ta'ala kita Haleluya Berkuasa di dunia kau di surga Berkuasa di dunia di surga Dia merintah Nggak penuh mulia ya Ya Tuhan Allah Ta'ala kita Nama ya berkuasa Ya penglepas kita Pemadu kering Nadai ngemanding Ya Allah Ta'ala kita Yang udah menang Atas semua pengawalnya Pemadu kering Nadai ngemanding Ya Allah Ta'ala kita Nama terbilang Yesus Raja semua raja Allah Ta'ala kita Pemadu kering Pemadu kering Nadai ngemanding Ya Allah Ta'ala kita Ya udah menang Atas semua pengawalnya Pemadu kering Nadai ngemanding Ya Allah Ta'ala kita Nama terbilang Yesus Raja semua raja Allah Ta'ala kita Haleluya berkuasa Berkuasa di dunia di surga Dia merintah kau penuh mulia ya Ya Tuhan Allah Ta'ala kita Nama ya berkuasa Ya penglepas kita Pemadu kering Nadai ngemanding Ya Allah Ta'ala kita Ya udah menang Atas semua pengawalnya Pemadu kering Nadai ngemanding Ya Allah Ta'ala kita Nama terbilang Yesus Raja semua raja. Ya Allah Taala kitai Iya udah menang atas semua pengawa iya. Pemadu kering nadai ngemadi Ya Allah Taala kitai Nama tebilang Jesus Raja semua raja. Pemadu kering nadai ngemadi Ya Allah Taala kitai Iya udah menang atas semua pengawa iya. Pemadu kering nadai ngemadi Ya Allah Taala kitai Nama tebilang Jesus Raja semua raja. Allah Taala kitai Allah Taala kitai Allah Taala kitai. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Oh terima kasih Jesus. Nuan Tuhan, sapa tulih dibanding enggau Nuan Jesus. Nuan ti bekuasa ba dunya enggau di serega. Oh terima kasih Tuhan. Oh terima kasih Jesus. Kami nyerahka pengidup kami Tuhan ngagai juru Nuan. Awakka pengidup kami Tuhan dikesemakka baka rusa ti aus ke sungai Nuan Tuhan. Lebuh kinya meh pengidup kami Tuhan aus ke jaku Nuan, aus deka ke betemu enggau Nuan Apai. Oh terima kasih Tuhan. Seperti rusa yang haus. Seperti rusa yang haus, rindu aliran sungaimu. Begitu pun jiwaku, Tuhan. Bagai panah gersang menanti datangnya hujan. Begitu pun jiwaku, Tuhan. Hanya Engkau pribadi yang mengenal hatiku. Tiada yang tersembunyi darimu. Seluruh isi hatiku kau tahu. Dan bawaku untuk lebih dekat lagi padamu. Tinggal dalam indahnya dakapan kasihmu. Seperti rusa, seperti rusa yang haus, rindu aliran sungaimu. Hatiku tak tahan menunggumu. Bagai tanah gersang menanti datangnya hujan. Begitu pun jiwaku, Tuhan. Hanya Engkau pribadi yang mengenal hatiku. Tiada yang tersembunyi darimu. terus datai ngagai nuan Jesus. Oh terima kasih Tuhan. Oh haleluya Jesus. Terima kasih Tuhan. Hanya Engkau Tuhan di dalam pengidup kami Tuhan. Oh hanya Engkau pribadi yang mengenal hatiku. Tiada yang tersembunyi darimu. Seluruh isi hatiku kau tahu. Dan bawaku untuk lebih dekat lagi padamu. Tinggal dalam indahnya dakapan kasihmu. Hanya Engkau pribadi yang mengenal hatiku. Tiada yang tersembunyi darimu. Seluruh isi hatiku kau tahu. Dan bawaku untuk lebih dekat lagi padamu. Tinggal dalam indahnya dekapan kasihmu. Hanya Engkau pribadi yang mengenal hatiku. Tiada yang tersembunyi darimu. Seluruh isi hatiku kau tahu. Dan bawaku untuk lebih dekat lagi padamu. Tinggal dalam indahnya dakapan kasihmu. Tinggal dalam indahnya dakapan kasihmu. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Awakka pengidup kami tu Tuhan terus diau dalam dekapan Nuan Jesus. Oh terima kasih Tuhan. Oh Jesus, kami muji Nuan Apai. Kami nyembah Nuan siko aja Jesus dalam pengidup kami. Haleluya. Oh. Jesus, kami muji Nuan. Kami nyembah Nuan ti Raja. Berdiri di tengah kami. Nuan diangkat lalu dipuji. Jesus, kami muji Nuan. Kami nyembah Nuan ti Raja. Berdiri di tengah kami. Nuan diangkat lalu dipuji. Sembah enggau puji Nuan ditinggikan. Sembah enggau puji Nuan ditinggikan. Sembah enggau puji Nuan ditinggikan. Yesus Tuhan Nuan meh Raja. Sembah enggau puji Nuan ditinggikan. Sembah enggau puji Nuan ditinggikan. Sembah enggau puji Nuan ditinggikan. Yesus Tuhan. Tuhan lebih ari langit Pemesai Nuan Tuhan Lebih ari dunya Ninggika Nuan Tuhan Lebih ari langit Pemesai Nuan Tuhan Lebih ari dunya. Amen. Pemesai Nuan Tuhan Amen. Amen. Lebih ari dunya. Amen. Ya Tuhan Jesus. Nuan meraja di atas segala raja Tuhan. Pemesai kuasa Nuan nadai tandingannya. Nadai bandingannya. Nuan mah Tuhan ari atas semua. Nuan meraja ari atas semua. Ia ti patut nerima semua puji, ia ti patut nerima semua basa. Lalu kami mengagungkan nama Nuan siku aja. Kami ngemesai ke nama Nuan siku aja. Nuan, Nuan mah raja kami, Nuan mah juru selamat kami. Nuan mah ba semua yang bak penghidup kami. Jadi ke sumber penghidup kami pun semua utai ke diguna kami. Jesus, terima kasih. Dalam nama Apai Anak, dan Roh Kudus kami dalam sampai. Amen. Aram kita muka ngagai uh, Bible kita ngagai Book Matthew, Injil Matthew. Okay, uh, sari tu Injil Matthew bab ke-21. Sari tu ianya uh, jaku English tu kumai orang Palm Sunday lah. Okay, tang uh, nanti kita medak tema 21 dia ianya uh, penama Tuhan Jesus ngau pemenangnya. Ya, the triumphant entry. Okay, nama kebuah uh, sari tu terikumai uh, lalu nanti kita medak ba gereja gereja buk, bukai sari tu ianya sida yang agak daun nama daun daun nyual. Okey, daun nyual, okey, medak tanda semuanya. Okey, uh, tang kita aku madak nanya ngagai kita, okey minat tandanya aja kada ingat ke kita. Kita dekat ngingat ke siapa Tuhan lebih lagi dalam hati kita. Amin. Tang dengar, tang pengawak tu penuh ngau reti. Lagi kita ngenalam kia penuh ngau reti. Okey, bekeni ke kita medak Palm Sunday tu. Ya, bekeni ke kita lebuh kita ngupas ya, baca leka jaku Tuhan tu. Nama artinya bak penghidup kita itu amat-amat ngelala Tuhan Jesus. Sebut aku ngelala Tuhan Jesus. Ya. Baca hari baris ke-1 ngagai baris ke-11 kita macanya, okey. Kita nada awak maca lalu ku ngasuh kita macanya belum mati kenya nama arti utai dia. Okey. Tang aku kan nyebut utai tu dulu. Now, penama Jesus dalam pemenangnya ngagai Jerusalem, ni maya penamanya seminggu sebedau Jesus diregang. Sebut leka jaku seminggu sebedau Jesus diregang. Iya tama ngagai Jerusalem ngena keledai. Okay, keledai mega bisi reti legi kitai ngenalam ke iya. Nama kebuah uh, keledai nya dipilih? Okay. Nama kebuah penama tu dikumbai penama pemenang? Okay, chukup beguna nama kebuah penama tu dikumbai penama pemenang, a triumphant entry. Okay. Iya nemu, sapa nemu? Jesus. Dengan mana-mana, Jesus nemu diri empu diperinsa, dikemedis, dikengai, udah nya dibunuh ba regang. Iya nemu. Indah iya bekunsi ke pengamat tu ngagai murid iya. Madah ngagai bukai, iya bu iya dibunuh udah nya hari ketiga iya angkat baru ku iya madah kunsi. Amat enda? Okay. Tang tang tu iya nya ba akhir akhir iya datai deka diperinsa. Indah sebedau iya ngagai kiya ka iya ngagai ba bukit Getsemani besampi, jaku Tuhan madah sampai iya bepeluh ke nama iya sampai iya bepeluh ke darah empa pemedis utai ka ditapi iya nya. Iya nemu utai ka ditapi iya. Okey, utai ka diterima iya. Nama kebuah iya dikangau penama pemenang? Laban taja iya nemu nama penusah ti deka datai nuntung iya, tang iya enda badu ngapa. Sebut leka jaku iya enda badu ngapa. Iya enda badu di dia. Okey, iya enda badu di dia. Jesus terus nuju ngagai regang pemati ti pemadu pedis. Pemati ti pemadu pedis. Sapa kala meda The Passion of Christ? Pemati Jesus ba regang, ya. Kitai meda bekeni ke iya diperinsa, iya dikemedis. Nya lebuh dikemedis, tang ba maya tu iya ka masuk iya nemu derempu tu pengujung iya, nemu derempu deka dikemedis ka. Okay. Tang iya enda ngetu nya. Taja iya nemu, iya enda ngetu de dia. Iya enda badu de dia. Tang iya terus. Tang iya terus. Iya ngena keledai. Jesus ti raja dikumbai raja iya ngena keledai. Tu bejaku ke pasal Jesus ngemaruhka diri, iya tama ngena keledai. Sida nganchauka daun ba jalai nyadi pelasar kaki iya. Sida nama tadi? Nyawa diperambun ketegal deka nyelamatka tiap-tiap iku mensia iya ti dikerindu. Legi kitai ngenalamka nya. So utai ka disebut aku ba message tu. Okay. Bisi berapa iti utai. Ya, tadi bejaku ke pasal pengeliat ati Tuhan Jesus. Pengeliat ati iya ti deka, deka nempuh pemedisnya. Tang nama agi utai dipelajar kitai dia? Peratika Jesus tama ngagai ngagai Jerusalem ngena nama tadi? Ngena keledai. Awak ke kitai, pengidup kitai, nama tadi pelajar kita dia? Be a donkey for Jesus. Nyadi baka keledai ke Tuhan Jesus. Nama reti jaku nya dah? Keledai ngemai Jesus. Ngemai Jesus. Nama utai dipelajar kitai dia? Tiap iku kitai ti udah nerima Tuhan Jesus, kitai ngemai Jesus. Jesus dalam kitai. Sebut, Jesus dalam aku. Nama reti jaku nya dah? Reti leka jaku nya, you are the carrier of His presence. Nuan orang ti pemai hadirat Tuhan. Dini ne Tuhan Jesus diatu? Dalam ati kitai, asal kitai bisi Tuhan Jesus. Asal kitai udah ngaku enggau mulut arap dalam ati. Jesus nya amat Allah Taala. Lalu kitai tu, kitai tu dikumbai born again, udah diadaka baru. Roh kitai ti jauh ninggalka Tuhan Jesus, diatu bisi Roh Allah Taala enggau kitai. Amin. Lalu nya kebuah kitai di dikesemaka utai ke dipelajar kitai ditu, awakka kitai be a donkey for Jesus. Awakka kitai baka keledai ti ngemai hadirat Tuhan. Okay, be a carrier of his presence. Kedua, orang ti pemai mulia iya. Amen. Sebut leka jaku, orang ti pemai mulia iya. Mai mulia sapa? Mai mulia Tuhan Jesus. Reti jaku nya, kini-kini nuan pegi. Bayak nuan bekereja, bayak nuan ba rumah tauka ba tanah, dini-dini bayak ke nuan besekula. Nombor satu tadi, nuan pemai hadirat Tuhan. Nombor dua tersebut ku dia, nuan pemai mulia iya. Amen. Amen. So, lebuh nuan pemai mulia iya, lebuh nuan pemai hadirat iya, bekeni ke chara kitai ngemai hadirat Tuhan? Mulia Tuhan, ngemai Tuhan Jesus ba pengidup kitai. Awak reti jaku nya awak ke pengidup kitai, let our life reflect who Jesus was and is. Awak ke pengidup kitai mandang ke, ukai semina ngamal tang mandang ke, ngayan ke sapa Tuhan Jesus ti dikarap kitai nya. Amen. Amen. Haleluya. Nama agi awak ke kitai orang ti pemai jaku iya. Laban Tuhan Jesus enggau kitai. Kitai orang ti pemai jaku iya. Sebut, aku orang ti pemai jaku iya. Lebuh kitai nyadi disebut pemai jaku Tuhan, bekeni kitai nutup mulut kitai tauka muka mulut kitai? Ya. Kitai deka muka mulut kitai taja pagi tu mulut kitai nya ditutup enggau nama? Ya, tang awakka utai ti nutup mulut nya anang ngasuh anang anang sekali nutup suara ti pansut ari nya. Ka iya nama da pempal dia awakka suara nya didinga. Amin. Awakka suara nya didinga. Nuan pemai hadirat Tuhan, nuan pemai Jesus Kristus, nuan pemai leka jaku iya. Ya. Tu reti leka jaku donkey ditu, keledai ditu. Ya, iya ti ngemai Jesus. Amen. So awakka kitai mega nama kebuah Tuhan Jesus datai ngagai dunya tu laban iya chukup Rindu. So awak ke kitai mega pemai pengerindu iya. Bisi re ninga aku? Awak ke kitai mega pemai pengerindu Tuhan Jesus. Dunya tu dinga nilai dunya tu nilai ba dunya dunya tu value ba dunya tu iya nya bepun ba nilai ti bam. Nemu jaku bam ku aku? Nama jaku bam? Rangka nama agi? Bama nama agi? Amu. Okey, nama agi mayuh sida menyadi begulai dia dah. Rangka, ama, amu. Ya, menyadi magang nya dah. Okey. Oh, kepapas, kepapas. Dunya tu bepun ba kepapas. Enti utai nya enda nguntungka iya, enggai sekali iya ngereja utai nya. Tang ku nanya kita, enti Tuhan Jesus bepun ba nya, diselamat tauka enda kitai? Ha. Nya, pahai ku aun. Okey. Amat. Ya, amat. Tiap iku kitai dinga madah. Bup Isaiah madah tiap iku mensia niti nengah jalai diri empu iya ti bedosa nya. Nya kebuah runding, pengawa, chara sida iya bejaku bepun ba utai ti dikarapka sida iya. Ya, kala ninga orang ti ukai Kristian. Betundi enggau pangan diri? Bejaku enggau pangan diri? Kala? Baka ni ke sida bejaku pangan diri? Ha? Malu ka nyebut nah. Nang amat. Betul bah. Sebut aja. Indah jaku gagai leka jaku abis ngindai orang disebut, apai orang disebut abis. Nemu tu aku ditu? Ya. Indah kita Iban jaku kelaung sebut jaku kelaung jaku gagai kita Iban jaku lama ba rumah panjai nama jaku kelaung? Orang ke tuai nemu tu ku aku dah. Ya. Macam-macam utai kena ya dikena tang peratika leka jaku dikena nya. Indah leka jaku lagu pen. Lagu indah orang ti setengah-setengah nemu Tuhan. Sehari nya amat tekenyit amat aku ninga lagu. Ya ga nya udah dibaptisa ngintu baptisa tu nya. Dinga lagu nganti di sebayan apuu. Hello bisi orang ninga aku. Tang tiap iku kitai ti nemu Tuhan Jesus, nilai pengidup kitai, value pengidup kitai enda sebaka ngi dunya. Ingat, you become what? Donkey for Jesus. Amen. Kitai tu nyadi nama? Keledai. Iya ti ngemai sapa tadi? Jesus. Hadirat Iya, mulia Iya, jaku Iya, pengerindu Iya ba pengidup kitai. Amen. So nya alai nilai pengidup kitai enda sebaka engi orang dunya. Nya sekali nya kebuah anang sekali-kali manding nuan tahap pengidup nuan ti udah nemu Tuhan enggau orang ti bedau nemu Tuhan. Amen. Nama kebuah laban nuan suba mega baka nya, aku suba mega baka nya. Aku ka ngai datai ngagai gerija pukul 12 malam maya nya agi bujang 12 umur ok 20 taun gini baru pansut ari school 21 22 aku nemu Tuhan 27 taun 25 taun ya ka ngagai gerija malam pukul 12 malam hari Christmas ka atau ka Good Friday Good Friday ka malam mega bisi ha ha nama tu juluk ati ka ka meda rindu. Awan madah sama bos ko ya. Juluk salah. Ati nak ngiga Tuhan Jesus tang orang bukai bepun ba isi. Bepun ba nama tadi? Ba isi message sehari tu ya Palm Sunday seminggu sebedau resurrection pengangkat Tuhan Jesus bejaku ke pasal ingat kitai nyadi keledai. Udah nya nama utai ti nyadi utai dipelajar kitai dia. Utai ti dipelajar kitai peratika Tuhan Jesus. Iya ngasuh dua iku murid iya ngambi keledai nya. Sebut dua iku. Ngambi keledai nya. Ya, bacha nya lagi au. Lalu nama jaku Tuhan Jesus? Perati mana-mana, dinga mana-mana. Okay, jaku Tuhan Jesus Enti orang legi bisi nagang kita, okay, lebuh maya kita muka keledai nya, padahka, peratika leka jaku, padahka. Si, ngelak leka jaku nya tu jaku otoritas, kuasa, the power that is given. Okay, perati jaku dia, padahka Tuhan nguna iya. Tuhan nguna keledai nya. Bisi ba jaku Tuhan dia bisi? Okey. Nama reti jaku nya dah? Nama reti jaku nya dah? Reti leka jaku nya lebuh Tuhan mengutus kitai. Mengutus kitai ti pemai Jesus. Mengutus kitai ti ngemai hadirat Iya, mai mulia Iya, ngemai pengawa Iya, ngemai pengerindu Iya. Tuhan mega enda ngutuska kitai tubuh murus. Nemu jaku tubuh murus? Nama reti jaku tubuh murus? Atauka aku nanya, sapa anak nemu reti jaku tubuh murus? Oh, okey. Reti jaku nya, ya, iya enda, iya enda mengutus kitai kediri. Ya. Iya enda ngutus kitai kediri. Lebuh Tuhan Jesus mengutus kitai, mengutus ngutus tu jaku laut tau. Ya, commission us, ngasuh kitai bejalai. Perati ke leka jaku nya. Iya mengurapi kitai. Ya, iya meri kitai kuasa. Okey, jaku laut dia mengurapi. Iya meri kitai kuasa. Nya kebuah dua iku tu lebuh orang nanya, sapa ti meri seduai kuasa muka keledai nya, aku nanya kita, adakah keledai nya keledai seduai iya? Adakah keledai nya apai iya? Sapa empu keledai nya dah? Orang bukai kan? Iya kena ditemu sida iya. Uji cuba kita muka-muka keledai orang, jelu orang. Enda ke kita dipalu orang aba enda. Ya, uji muka uji manuk-manuk orang kin ambi-ambi kira ka nyadi enggai nyadi padang respect nadai jaku nya. Ya, tang nama utai ke dipelajar kitai ba tu dah. Utai ke dipelajar kitai ditu lebuh Tuhan Jesus mengutus kitai. Ya, nya kebuah kitai mesti nemu utai ti bansa tu. Anang ba pala aja, tang ditemu ba pengasai ba pengalaman kitai. Nuan enda kediri lebuh Tuhan mengutus nuan. Nuan enda kediri lebuh nuan ngemai hadirat Tuhan, ngeluaka leka jaku Iya, Iya madahka pengerindu Iya, ngereja pengawa Iya. Nuan enda kediri. Tuhan enggau nuan. Amin. Enggau lebuh Tuhan enggau nuan, nama reti jaku nya dah? Reti jaku no nya, nuan lebih ari pemenang di dalam Jesus Kristus. Amin. Nama kebuah? Laban setiap pengawa nya ukai pengawa nuan, tang pengawa Iya ti mengutus nuan. Otoritas ti dikena nuan ukai otoritas nuan, ukai kuasa nuan, tang kuasa Iya, otoritas Iya ti udah ngasuh nuan. Nya kebuah lebuh maya kitai bejalai bejaku madahka pengawa Allah Taala bayak nya ba endur kitai besekula ba besekula bekereja dini alai endur okay enggau kolig kitai jaku Tuhan madah iya enda meri kitai roh penakut tang iya meri kitai nama pemerani enggau Pemintal, ya, boldness and sound mind. Ya, runding ti sound, runding ti pintal, ukai batu 7.5. Nya enda sound nya. Nemu tu ku aku? Ya, iya ti pintal, iya cerdik, iya ti nemu pemenal. Lebuh orang nya nemu pemenal, pemenal deka ngelepaska sida iya. Wow. Bisi orang ninga aku? Sapa ninga hari lima tu tadi bisi enggau hari lima tu tadi. Okay, hari lima, wow, so powerful leka jaku Tuhan. Dia madah, enda kala aku tebacha ke nya masa nya. Okay, sehari nya lebuh dak, wow, Tuhan terima kasih. Ya, leka jaku dia madah ti nyebut munyi tu. Ya, ti nyebut munyi tu. Tuhan meri kitai kuasa nama terkesebut Allah Taala kesuah iya ngalahka ngalahka roh pemula. Ya, roh pemula. Leka jaku dia madah iya nya orang ti jai, iya ti jai. Pemenal pemenal ngagai tiap iku kitai ti nemu pemenal, pemenal nya Ukai semina ngelepaska kitai, tang ngelepaska tiap iku orang ti nangkap, ti nerima, ti ti megai iya. Amen. Amen. Haleluya. So, peratika leka jaku ditu madah, okay, Tuhan enda mengutus kitai kediri tang Iya mengurapi, mengurapi pengidup kitai. Ya, mengurapi pengidup kitai. Jaku Tuhan Jesus madah, semua kuasa udah diberi ngagai Iya. Semua nama? Semua kuasa udah diberi Tuhan ngagai kitai. Lalu kuasa ti udah diberi Tuhan nya ngagai Jesus Kristus, Apai ti udah diberi Apai ngagai Jesus Kristus diberi iya ngagai kitai. Amin. Diberi iya ngagai sapa? Diberi iya ngagai kitai. So nya kebuah nya kebuah kitai ti nemu diri empu nyadi keledai, become the donkey for Jesus. Utai tu beguna. Amin. Sebut beguna. Ya. Sapa agi ingat uh, cerita orang Samaria ti manah? Ya, sapa agi ingat nya orang Samaria ti manah? Ka dua iko aja. Tiga. Okey. Orang Samaria ti manah, nama utai ti nyadi? Utai ti nyadi, siko orang dirumpak orang. Pederi raun. Pastor raun. Nyeliahka nya. Perisi, apatah lagi perisi. Okey, ngai derampit nya. Tu paraphrase tu au. Okey, kita ulih macha nya. Tang, nama kebuah orang Samaria dikumbai Surmia ti manah? Ha? Lebuh iya meda orang ti tasah. Lebuh iya meda orang ti pedis, iya enda ngawakka orang nya kediri. Iya ngena utai ke dikemisi iya. Ai ke dikemisi iya. Nama utai ke dibai iya kena iya ngidupka orang nya. Sebut leka jaku kena iya ngidupka orang nya. Abi telih dibalut iya. Tang peratika leka jaku nama kebuah aku ngena tu. Iya ngambi orang ti sakit nya ba nama? Engkah ba orang ti sakit nya ba nama? Ba keledai iya. Nama utai dipelajar kita dia? Ingat leka jaku pengerindu tadi sebut kita ke penudi andal. Pengerindu. Sebut bejaku pasal pengerindu. Dinga manah-manah. Tiap-tiap pengerindu tersebut biasa iya negu utai tu. Nama tu neh? Kerepai. Nama utai dalam kerepai nya neh? Ba Samaria ti manah, nama utai kerebai iya? Nama-nama ti debai iya kena iya mantu siku nya. Kena iya mantu sapa tadi? Iya empu enti nitih keledai nya endur iya meh orang tu orang dagang ba, orang beduit siku tu. Enti enti iya ba ba senario dunia diatu nya engka kadang nya ngena Mercedes kini iya dah. Ya. Iya tu orang tu beduit bah. Ya. Tang iya rela bejalai kaki dengkah iya orang ti sakit nya, orang ti kena rumpak nya, orang ti kena caci nya, orang ti kemedis nya ba keledai iya. Udah nya debai iya. Laban iya bisi pejalai siti da ka close sell kini. Kan iya businessman. Amat enda? Nemu close sell ku aku ditu? Okay, orang bedagang nemu ti ku aku. Ya, ya okay. Bisi uh, uh, ngadu ke bisnes ya din kini ti nak ulih ditinggal ke ya. Lalu ninggal ke orang sakit tu ba in, ba rumah tumpang. Okay. Rumah tumpang lain nal cerita ngi kita iban tu dah. Pelaba aku kai rumah tumpang ke ketemu kita nya dah. Ya rumah tumpang kita rumah temuai nya lain nal. Ya macam-macam utai dia. Okay. Tang ba tu rumah in tu ya nya ti manah. Nama kebuah aku nyebut manah? Laban jaku Leka jaku orang ti bedagang tu nyebut, orang Samaria ti badas nyebut, iya selalu dia dia ba nya kebuah bos dia, ukai bos ku nya. Okey, bos ne dia, manager ne dia amat-amat nemu iya. Nama kebuah kita bedini enu kitai nemu, ku iya madah. Okey, aku ngagai endur siti. Lebuh aku pulai baru, kemata ke ke sakit tu. Okay, kemata ka aku pulai baru ila aku mayar iya. Ila aku nama? Aku mayar iya. Ingat tu paraphrase aku, okay. Tu uh, uh, ila aku mayar iya. Kos nya nama-nama kos iya. Aku mayar iya. Kati orang ti sakit nya dikelala iya? Nadai kan? Nama kebuah iya nulung inya dah? Pengerindu. Nya kebuah aku negu kerepai tadi. Tiap pengerindu mesti diayanka kitai enggau pengawa kitai. Amen. Enggau pengawa kitai. So menyadi dalam Tuhan tu utai ke dipelajar kitai ba Palm Sunday tu. Ya, ba Palm Sunday tu. Tadi kitai nyebut lalu kitai ka nampung nya nama kebuah Tuhan Jesus tama ngagai kita udah. Okay. Tuhan Jesus enda mantul ngapa dalam pemedis iya. Okay. Tuhan Jesus enda mantul ngapa, enda ngetu ngapa dalam semua pemedis ti ditemu iya. Iya terus nujah nengah api. Datai ke tuju pengidup iya tembu. Nama tuju pengidup iya? Deka nyelamatka kitai mensia ba kayu regang. Enti Tuhan Jesus enda datai ngagai kayu regang, nama penyadi pengidup kitai? Pengarap kitai Kristian nadai reti. Pengarap kitai Kristian nadai reti. Baka nabi orang bukai mati magang. Baka utai ke dikarap orang bukai mati magang. Enti orang nya mati, baka ni ke kitai arap ke orang udah mati dah? Enti udah mati, ulih dikarap? Nadai ba, nadai peluang kitai ke iya ulih nulung kitai, amat enda? Ya, nadai peluang. Tang Jesus kitai angkat ari ketiga. Tempik jari ngagai Tuhan. Haleluya. Amen. Iya ngalahka semua utai. Tang sebedau iya ngalahka semua nya, ba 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 Palm Sunday tu ngenang bejaku pasal pemedis utai ka ditapi iya. Iya bedau napi pemedis tang utai ti ka ditapi iya. Iya udah nemu utai nya. Ya. Nengah pemedis nengah pemerinsa, dikenggai diludah, datai ke peluh iya pen mansutka darah. Tuhan Jesus menang ngelaban semua utai nya. Sebut leka jaku, Tuhan Jesus menang ngelaban semua utai nya. Sapa ti dialahka Tuhan Jesus ba kayu regang? Nombor satu, dosa kitai. Okay. Kuasa sitan, kuasa pemati udah dialahka iya. Ya. Dosa ari aki kitai Adam, ari asal dialahka oleh Tuhan. Kuasa pemetang ti enchuri, datai enchuri munuh ngerusak, iya nadai ngeli agi, nadai kuasa agi, udah dialahka oleh Tuhan Jesus. Pemati. Kuasa pemati nadai ngikat kitai agi. Nya kebuah leka jaku Tuhan ba bup Rom madah, Sting, where is your death? Uh, where, where, okay, where is your bite? Death, where is your sting? Okay, not sting, okay. Death, where is your sting? Okay, pemati, dini endur penyengat nuan. Dini endur sengat nuan. Reti nya, iya enda ulih ngemediska kitai agi. Tiap iku kitai ti nemu Tuhan, kitai enda nempuh pemati, tang lebuh kitai ninggalka dunya tu, tubuh tu digaga ari debu pulai ke debu, kitai bisi tubuh ti baru, tukal adres. Padang respek, tukal adres aja. Okey. Ketiga, nama utai ke dipelajar kitai ditu? Okey. Pelajar kitai ba Palm Sunday tu, ba Matthew 27 tu. Okey, peratika pasal Chara orang nyambut Jesus Kristus. Okay, sebutka jaku nyambut. Nyambut penatai Jesus ti nyadi Raja. Bekeni ke chara sida nyambut penatai Jesus nyadi Raja? Enggau pengabis ati sida iya. Enggau pengabis penau. Nya kebuah sida iya sampai ngena daun. Okay, ngena daun. Okay, kena nyadika pelasar kaki Raja. Iya. Lalu ukai nya aja, sida mega belagu, Hosanna! Hosanna! Hosanna ti pemadu tinggi! Aku nanya kitai, baka ni ke chara kitai nerima Jesus Kristus ba pengidup kitai? Bekeni ke chara nuan? Okay, personalize it, nyebut peribadi. Bekeni ke chara nuan nerima Jesus Kristus ngagai pengidup nuan? Ada ke enggau pengabis ati? Tauka nuan nerima laban bisi kebuah bukai? Ada ke enggau pengabis ati? Pengabis pengering nuan? Pengabis, nemu jaku pengabis kan? Ya. Bekeni ke chara nuan pu secara peribadi nerima Jesus? Orang Parisi bekeni ke sida nerima Tuhan Jesus? Ya. Sida yang nerima Tuhan Jesus enggau ati ti ngeransik. Deka nutup mulut orang ti nyembah Tuhan Jesus ti nyebut Hosana, Hosana ti pemadu tinggi. Dini kitai meda nya ba Luke 19 ayat ke 39 ngagai 40. Ba ayat ke 39 nyebut, sekeda orang Parisi ke dalam tekang bala mayuh lalu bejaku ngagai iya, ngagai sapa? Ngagai Jesus. Pengajar! Nemu ke sida iya Jesus pengajar. Tang ati sida iya nadai dia. Ya. Pengajar asuh murid nuan badu agi ingal. Nama reti jaku nya? Pengajar asuh murid nuan badu agi ingal. Reti jaku nya, sida iya orang Parisi meri meri jaku munyi tu, anang ngasuh agi orang nya bejaku pasal tu nuan. Anang ngasuh orang nya nyembah nuan. Aku nanya kitai, kati mayuh utai nyekat kitai ba dunya tu? Aku nanya baru, okey, kati mayuh utai nyekat kitai bejaku ba dunya tu? Mimit aja kena nyaut. Okey, aku nanya baru ga, kati mayuh utai nyekat kitai bejaku ba dunya tu? Mayuh. Nyekat, nutup, deka nutup mulut kitai. Ya. Parisi. Nama sapa ti kumbai Parisi tu? Tu dikumbai a religious spirit. Ya. Semina sida tu tang Parisi tu penyelai-nyelai Parisi tu kini-kini Jesus bejalai iya bisi da dia. The religious spirit always there. Kini-kini. Ha? Tang religious spirit tu bahaya. Bahaya. Ya. Utai ke peda kita dia nama pengawa ya deka nutup orang nyembah Jesus ti amat. Deka nutup orang ti nyembah Jesus ti amat. Deka ngemadu ke orang. Deka menghakimi orang. Eh kami nadai meh bekenya kita nya ninggi ke jari neniri ke jari apatah lagi orang maya nya hosana mengingka diri empu ni enda ati mu parisi tu tadi kan religious spirit pamam sampi bobobobobobo ku enda nemu lah okey Nah, okey, orang ke nerima Tuhan Jesus, orang ke nyambut laban ati terlalu gaga nyambut raja. Haleluya! Puji Tuhan. Raja David ya. Peda kita Raja David lebuh nyambut nyambut uh, hadirat Tuhan datai ngemai ngemai uh, altar Tuhan. Oh, nu sampai tu tuai ingat. Ingat aku nu tingat ke Raja David. Raja David tu ya raja sebut raja. Tang dinga, taja iya raja, iya nadai bini iya. Bini iya nemu reti atul raja. Okey. Protokol kenu ku orang diatu. Okey. Ya, nemu atul, bisi protokol raja. Protokol, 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 okey. Atul. Okey. Bini iya meda apai laki iya, ku iya, Nah, nama pengawa David dia? Haleluya, muji Tuhan. Nama pengawa sida maya nya dah nyambut Jesus tama ngagai Jerusalem dah. Ya. Haleluya, puji Tuhan. Roh spirit of uh, religious spirit tadi nama nyadi perisi. Asuh sida nya badu, asuh kelalu ingau. Ya. Kelalu ingal. Nama jaku Tuhan Jesus. Perati ke timbal jaku Tuhan Jesus ayat ke 40. Bacha 41 okey semua kitai bisi bible magang? Okey, satu, dua, tiga. Disaut iya, Aku madah ngagai kita, enti sida enda bebunyi, batu deka manjung. Wow! Enti orang nya enda bebunyi, enti nembiak iya enda bebunyi, enti murid iya ti udah dipilih enda bebunyi, indah batu. Indah batu mega ulih manjung. Heh, tadi kitai bejaku ke keledai. Ba semegat lama bisi keledai atau ke nadai? Bisi atau ke nadai? Haha. Tang chara Tuhan ngena keledai ba semegat lama perati ke leka jaku siku orang ti benama sapa nama bakih nya start ari B. Haha, okey semua. Balaam. Okey, Balaam tu hmm Iya amu duit. Iya orang ti dikena Tuhan amat. Iya benabi maya semua. Udah nya orang sepiak nyin dek ngasuh iya, kami meri deh duit. Nuan besampi sumpah orang Israel. Aa, ketegal kuasa, ketegal duit, macam-macam utai nyadi. Amat enda? Ha? Pastor pen ulih nyadi. Okey. Nembiak Allah Taala pen ulih nguing. Ya, pama ketegal duit hati amat-amat duit tu amat-amat nombor satu. Nya kebuah jaku Tuhan madah money is the root of all evil. Duit nyadika urat. Ya, rindu ke duit, okey, rindu ke duit nya nyadika urat semua penyai. Okey, perati leka jaku dia rindu. Duit enda jai duit. Hei, sapa ngumbai duit jai? Padah ngurus pia enda jai duit. Ya, enti nadai duit enda makai kitai tadi. Atau enda ulih kitu kena meli minyak tadi amat enda? Amat enda? Ya ba, enti nadai duit nadai duit kena kena meli nama tu? Mas okey nguna duit kan tang rindu ke duit ya love lebuh rindu ke duit macam-macam dadah ka mia nyual ngerumpak orang ka mia nyual tubuh diri empu ka mia nama enda dah semua utai jalai mintas magang-magang udah nya dipalung orang dipaluk orang digantung orang nya baru iya nemu ya nemu tu aku ditu. Okey. Nah, pulai ngagai tekad sebut aku tadi. Nama utai ti nyadi Balaam dah? Lebuh iya nyumpah orang Israel, iya ngena keledai tadi. Nah, ngena keledai nemu iya ngena keledai. Ya. Udah nya keledai ti enda nemu bejaku diatu nemu bejaku. Jelu ti enda nemu jaku diatu nemu bejaku. Ya. Nama kebuah? Tuhan madah anang nuan nyumpah, anang nuan nyumpah siku tu ngul, le, tuyuk. Mayuh meh sida menyadi nya dia dah. Ya. Aku sebut agi ngul, le, aloi. Apai aloi. Ya. Ya temil. Padah ngurus piak nadai jaku nya. Okey, ba kitai, kitai enda temil, kitai sensitif, padah aku sensitif. Sebut, aku sensitif. Ya, enggau iring jaku Tuhan, enggau iring Roh Kudus Tuhan. Ngagai bakih tu tadi, laban ka ke duit nama penyadi, ha keledai bejaku ngagai iya. Bekeni chara keledai bejaku awan? Ha. Nama suara bekeni ke suara keledai bejaku? Aku enda nemu ni chara. Menyangka kitai dunya tu, kitai diatu nadai keledai amat enda. Kitai bisi babi, kitai bisi manuk, kitai bisi ukui. Aku bisi empat iku ukui. Ya. Oi, lima ku bini ko, lima iku. Okey. Enda ingat kelu mayuh. Okey, lima iku ukui. Okey. Enti ukui aku bejaku ngagai aku apu enda nemu bekeni ke suara ukui bejaku ne. Enti kitai temil kada ne Tuhan ngena ukui dah. Amat enda? Maya nya laban temil balam temil. Ngagai kita ti bisi anak anang meri nama Balam au. Laban erti nama nya Temil. Ya. Okay. Ngagai kitai ti ti dikumbai aku keledai ti pemai hadirat Tuhan. Awakka kitai enda temil. Tang kitai sensitif. Ni chara kitai nerima Tuhan, ni chara kitai nyambut Jesus Kristus enggau pengabis ati baka nembiak iya. Anang baka orang Parisi. Okay, anang baka orang Parisi. Ya, ti bisi roh nama tadi keagamaan. Dikumbai orang putih a religious spirit. Roh keagamaan. Mayuh orang inah orang Kristian bah munuh orang dalam nama keagamaan. Amat enda? Bisi ninga nya? Yes. Tang ba kitai padah nadai jaku nya. Ba kitai bejaku ke pasal pengerindu. Ba kitai bejaku pasal pemanah. Palm Sunday tu. Nama mesej Palm Sunday ba kitai? Aram kitai bediri. Ku nyimpul iya lebuh maya kitai bediri tu. Nama mesej Palm Sunday tu ba kitai? Nemu satu tadi utai ke dipelajar kitai ba Tuhan Jesus iya liat ati. Awakka kitai ngembuan ati ti liat dalam semua utai ke ditempuh. Tuhan bisi agenda ba pengidup nuan. Sebut leka jaku Tuhan bisi juluk ba pengidup aku. Nadai siku kitai nadai nadai juluk diberi Tuhan. Tiap iku kitai bisi juluk. Tuhan nemu kitai indah sebedau kitai ada. Nya alai leka jaku ditu madah. Poin kesatu, liat ati kitai. Nya dipelajar kitai ba Tuhan Jesus. Enti ati Tuhan Jesus enda liat lebuh iya ka betempuh enggau penusah, pemedis, dikenggai, diludah, dikemeli, dibunuh orang. Nama tuju pengarap kitai? Nadai tuju, nadai reti. Poin kesatu, liat ati kitai. Poin kedua, awakka kitai baka keledai, nyadi keledai. Sebut aku nyadi keledai. Nama reti jaku nya dah? Bejaku pasal kitai pemai Jesus, kitai ti ngemai Jesus. Lebuh Tuhan Jesus udah udah daku kitai ngemulut arap dalam ati, dini nu iya, iya dalam ati kitai. Nama reti jaku nya nuan orang ti ngemai Jesus. Kini-kini nuan pegi nuan ngemai Jesus. Nombor dua, lebuh nuan ngemai Jesus, nuan ngemai hadirat iya. His presence. Ya, the sweet presence of God. Hadirat iya ti paling manis, ti paling manah. Ya, kini-kini nuan pegi. Anang sekali-kali lebuh nuan drive lagi. Lebuh nuan drive mega bai Jesus ngemai bai Jesus ba steering nuan nya. Lebuh Tuhan Tuhan Jesus debai nuan ba steering nuan nya, ka iya debai nuan ngelanggar lampu mirah? Ngai. Okey, titih ke iya. Amen. Ketiga, Baik mulia iya, nuan pemai mulia iya. Sebut leka jaku, mulia Allah Taala. Mulia Tuhan enggau nuan, kini-kini nuan pegi, nuan deka ngemulia ke nama Apai. Nuan deka ngeninggi ke nama Apai. Nuan deka ngemulia nengah pengidup nuan. Nengah pengidup nuan, nuan mengkang deka ngemulia ke iya. Nangkan ke nya, nuan orang ti pemai jaku iya. Anang ngasuh keadaan tup mulut nuan. Kadang-kadang bisi orang Kristian nyebut munyi tu, takut bekunsi enggau bakih iya enggai ke bakih nya ngengai ke iya, enggai ke iya nadai bakih agi lagi. Iya ti bendar, bakih nya nguna nuan. Nya iya ke bendar. Your friend need you. That is the truth. And lebuh nuan udah mai pengamat tu ngagai iya, one day iya beterima kasih ngagai nuan. Sanu, terima kasih enti nadai nuan dini ke aku tadi. Nuan ti ngasi, nuan meri pengadang ngagai iya. You give, give hope. Lebih agi ba musim tu, ba maya tu. Ya. Orang datai ka semak agi ngagai Petara sida iya kini aku enda nemu. Tang nyangka ba peluang maya tu ba musim tu nuan nyelit ke pengamat jaku nya ngagai sida tu. Tang mega lebuh kitai nyelit ke pengamat jaku nya pintal mega kitai baka nama baka ular. Ngemaruh ke diri mega kitai baka burung mepati. Amin. Yes. Tang anang ngasuh utai nutup mulut nuan. Nuan pemai Jesus, orang ti ngemai Jesus, hadirat iya, mulia iya, jaku iya, pengerindu iya. Kitai ti pemai pengerindu iya. Penudi iya, nama utai dipelajar kitai? Ba Palm Sunday tu, bekeni ke chara sida iya nerima Jesus Kristus ngagai pengidup sida iya, ngagai negeri sida iya, ngagai menua sida iya. Terima mah Tuhan Jesus enggau pengabis ati kitai. Terima mah Raja kitai tu. Anak baka orang Parisi. Orang Parisi lebuh orang nyembah Tuhan Jesus, lebuh Tuhan Jesus datai ngagai iya, sida iya dia, dinga tu tentu bisi orang Parisi tu dini-dini Tuhan Jesus sida iya enggau iya dia. Nama pengawa sida tu? Deka nutup mulut orang. Deka nuluk nutup. Anang badu agi kami baka nya mah, kami Kristian baka kita suba mah, tang kami nadai meh baka nya. Aa. Anang Allah kasa roh Parisi. Jesus nyebut, Enti nembiak aku enda muji aku, indah batu mega muji aku. Iya bejaku pasal utai ti semula jadi mega muji iya. Tadi kitai bejaku pasal indah keledai mega muji iya bejaku. Anang kitai temia lah. Okay. Tang awak kitai sensitif. Message ba Palm Sunday bejaku ke pasal awak ke kitai amat-amat dikena Tuhan meri pangka ti besai ba maya tu ba musim tu. Tuhan Jesus terima kasih ke jaku Nuan. Terima kasih ke pengamat jaku Nuan ngagai kami Tuhan. Berkat jaku Nuan nya Tuhan Jesus. Berkat pengamat jaku Nuan nya ngagai pengidup kami. Awakka pengidup kami amat-amat ngayanka diri empu. Sapa kami dalam Nuan. Awakka pengidup kami enda ulih dipampul, enda ulih ditanjang, enda ulih ditagang ulih utai ti ngelingi kami, ulih utai ti didinga kami. Tang awakka pengidup kami tu Tuhan Jesus. Pengidup ti amat-amat teluh, taluk. Ti pemai hadirat Nuan, pemai nama Nuan, pemai jaku Nuan, pemai pengasih Nuan. Tu pengidup kami Tuhan, tu pengidup kami, iring kami. Oh, haleluya. Thank you Jesus. Dalam mulia Nuan Tuhan Menang bisi ba ditu Semua mensia Semua mensia Deka nyembah Pengampunan pasti Pengampun pengasih Nuan Ngelus ke semua dosa Semua Ka berlaku Hosana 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 ti bemulia Hosana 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 ti bemulia. Rebak baru. Nembiak rebak baru Ka bediri lalu nelak Pengelikun Ngau pengadang Mayuh mensia Mayuh mensia ti ngengkak Deka dipeda nyadi Lebuh semua Kitai nyembah Hosanna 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 ti mulia Hosanna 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 ti mulia Hosanna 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 ti mulia Hosanna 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 ti mulia Hosanna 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 ti mulia Hosanna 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 ti Upame atiku Upame atiku Asuh ku meda Asuh ku meda Baka peda Ajar Ajar meh ku ngerindu Sebagai mana Asuh atiku lemi Asuh atiku lemi Ngau aku idup ke nuan aja Sepanjang umurku Lamaya Kita deka belagu lagu tu baru. Enda lebuh kita belagu lagu tu. Kita matikan musik lagunya. Awak ke Tuhan ngelawak pengidup kita pagi tu. Nuan nemu pengidup diri empu. Nuan empu nemu. Tang awak ke ati kita baka ati ti ami ngelalu ke hadirat Tuhan ngagai pengidup kita. Haleluya. Hosanna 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 ti mulia Hosanna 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 ti mulia Hosanna Asuh ati kami lemi Asuh atiku lemi Awak ku idup lenuan aja Sepemanjai umurku Belum iya Asuh ati kami lemi Asuh atiku lemi Jesus Awak ku idup ke nuan aja Sepemanjai umurku Lamanya. Ya Jesus. Awak ke sepemanjai pengidup kami Tuhan. Sepemanjai pengidup kami Tuhan Jesus kami hidup kanuan siku aja. Awak ke pengidup kami talu ari dia tu datai ke penghujungnya lebak kami pulai ke Tuhan. Tuhan nuan nemu keadaan penghidup kami, nuan nemu utai kena tempuh penghidup kami. Awak ke hari Palm Sunday itu Tuhan. Penghidup kami itu kena pelajar awak ke hati kami lebuh kami nerima jakuk Tuhan. Lebuh kami nerima Tuhan, hati kami kaget, hati kami gagal. Kami hati kami nyebut Hosanna. Hosanna di pemaduk tinggi. Jesus berkat tiap ikut kami. Kau berkat. Tidak datai rinduan. Awak ke bak maya tu bak musim tu Tuhan Jesus. Penghidup kami. Nak bakal aku dah. Tak indah lebih lagi Tuhan. Ada yang boleh mampul mulut kami. Kami ti pemain hadirat Tuhan. Nadai. Pagi itu kami ngasai kenyang. Kami pagi itu kami nerimanya. Kami nyebut Jesus kami rindu ke Tuhan. Haleluya. Kami nyebut kami rindu ke Tuhan. Terima kasih Tuhan. Hosanna, Hosanna, Hosanna di mulia. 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 Hosanna di mulia. Hosanna di mulia. Hosanna di mulia. Haleluya. Tangamat Tuhan. Hosana di pemadu pemulia. Dalam lebuh kami nyambut penatai Jesus sebab penghidup kami. Kami gagah, kami berlagu, lalu jemput Hosana di pemadu pemulia. Puji ke nama Tuhan Tuhan. Tuhan besar, Tuhan bermulia, Tuhan berkuasa, Tuhan penuh dengan autoriti Tuhan. Lalu Tuhan ngasuh, nganjuang, lalu mengutus kami. Berjalai madah ke jakut Tuhan, madah ke pengerindu Tuhan. Lalu mai hadirat Nuan. Terima kasih pagi tu. Nuan melengkapi kami. Nuan nganjung kami. Oh Tuhan. Terima kasih Tuhan. Oh, berkat semua jaku Nuan ti dinga kami. Berkat semua Tuhan. Utai dikereja kami. Kena mulia ngemesai ke nama Nuan. Dini-dini Nuan nganjung kami. Oh Tuhan. Nuan bisi enggau kami. Terima kasih Apai. Puji ke nama Nuan. Dalam nama Jesus. Dalam nama Jesus. Haleluya. Kita deka nyedia ke diri empu kita yang ngenjuk piring pemeri ngagai Allah Taala. Lalu siti mega cara kita nunjukka kita nyambut Raja ti bemulia. Oh Tuhan. Lalu tanda terima kasih kita ketegal Tuhan tu udah merekatka kita sepanjai pengidup kita. Lalu semua utai ke dikemisi kita nya datai ari Allah Taala mega. Haleluya. Sedia ke pemeri kita. Aku deka besampi. Apai kami di serega, kami deka ngenjuk piring pemeri sebena Palm Sunday tu kena nyambut penatai Jesus dalam penghidup kami. Kami berterima kasih laban Tuhan udah berkat kami. Kami udah terima kasih laban Tuhan dan nyediakan pekerjaan kami kena kami menyara kehidupan. Oh keluarga kami. Lalu semua utainya datai ari Tuhan maka. Lalu pagi tu kami ngenjuk piring pemerinya. Kena mulia, kena ngemesai, kena ngeninggi, lalu kena ngerembai ke perintah Tuhan. Berkat semua jari ti meri ngagai perintah Tuhan pagi tu. Terima kasih Apai. Puji ke nama. Dalam nama Jesus kita semua ada sampai sini. Buat. Kita deka meri pemeri sepia sekedaknya hari sepia tu. Lalu sekedaknya hari sepia tu. Okey. Jadi kita lagi berbaris baka selama jaga Yusufi lalu Tuhan berkat ke semua utai kita beri kita. Lalu bala usher dekat nulung kita ngatur segala kita pansut. Lalu beri lalu terus pansut. Okey. Tuhan berkat ke semua kita. Beri puji ke Tuhan. Tapi jari gagal amin.